tant de beauté dans la mort. La mort est la paix. La mort est la joie. La mort est la pureté. La mort est la vraie liberté. Du moins, c'est ce que je pense. Je suis fatigué. Espèce de sale merde. Je retourne juste là où j'étais supposé aller. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôde autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôde autour de moi, ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent, ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. La mort est belle car elle représente le changement. La mort est la forme la plus pure de beauté. Nous retournons à notre innocence en une molécule du corps du Créateur, seulement pour renaître en une forme supérieure. Je chéris la mort lorsque je retourne à sa similitude chaque nuit en mon sombre sommeil. Qu'est-ce qui fait qu'à ce moment de l'année où tout devient plus froid, plus sombre, plus court, je me retrouve entouré de beauté? J'y retourne juste, c'est tout. Car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Cela fait 10 ans aujourd'hui que j'ai enterré ma famille. Cela fait 10 ans que je suis mort. Ça aurait dû être mes os qui se brisent, mon cerveau qui gicle, mon sang qui coule sur cette route. Ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements. Ils tirent au sort ma tunique. Pas ceux de mes sœurs, mes frères. Pas ceux de mes parents, mais les miens. Il n'y avait rien en ma faveur avant l'accident, et il n'y a rien après. Ma famille me manque.